Coucou mes beautés, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم c'est le deuxième jour غادي نبارطاجيه معاكم. J'espère la première vidéo تاع سفاري تكون عجبتكم. Donc هذا c'est le deuxième jour، كانت 8:30، جاو داوني من l'hôtel. C'est la même compagnie اللي ديت معاهم les activités. Donc جاو داوني avec un van وجينا هنايا pour prendre le bateau باش نمشيو للجزيرة المحمية، l'île Mahmia. En fait, c'est une île magnifique. Magnifique. Franchement, moi j'ai kiffé. Vous allez voir, c'est une plage waouh. المهم دروك رانا دايين le bateau، رانا رايحين en fait ما بين Hurghada ولهاد l'île c'est une heure ب le bateau. Pourtant le bateau كان يجري. Voilà، وهنايا في وسط الطريق on a arrêté، تفرج لقينا les dauphins. Donc il y avait plein de dauphins. C'est juste انايا j'ai filmé la plupart pour Instagram mais j'ai pas filmé بزاف pour YouTube. كانوا بزاف les dauphins هنايا، حبسنا un moment، même قالوا لنا اللي يبغي يعوم معاهم ولا يقدر يهود يعوم معاهم. احنا انا ما هودش. Voilà, du coup on a juste هكذا regardé كيفاش يلعبوا et cetera. Voilà، المهم après كملنا طريقنا، قعدنا une heure قلت لكم من Hurghada حتى لهذيك l'île Mahmia. Voilà, donc قعدوا معايا وغادي نبارطاجي معاكم comme d'habitude la journée تاعي. Voilà les filles. Après ما وصلنا les filles، كنا وصلنا مع 9:30، 10 غير. Donc moi عجبني الشط بزاف بزاف parce que كيما شفتو ما فيش الغاشي بزاف، و surtout الشط تاعهم شحال شباب، الماء transparent، طيح لك حاجة تشوفيها directe كيما راكم تشوفوا هكذا. المهم هنايا كانوا عطينا un rendez-vous مع 11:30 باش يعاودوا يدونا في وسط البحر باش نديرو le snorkeling، c'est الغطس en fait، باش نغطسو نشوفوا الحوت تحت الماء et cetera. Donc voilà، المهم كيما قلت لكم الشط عجبني بزاف وما فيش زعما الناس مصريين ولا فيه vraiment غير الناس تاع ال touristes اللي جايين يحوسوا Hurghada. Voilà، المهم après كان خاصنا كي جا الوقت ال rendez-vous مشينا باش نريكيبيرو l'équipement تاع ال snorkeling باش نمشو بيه، كل واحد يدي صوالحه. Après كان خاصنا ندو le petit bateau حتى لوسط البحر باش نعاودو نركبو في le grand bateau اللي حطنا، parce que داك le grand bateau اللي جينا فيه ما يجيبكمش حتى للشط، يبقى في وسط البحر، وفي هذاك le petit bateau كيما هادو يريكيبيروك من تماك ويعاودو يجيبوك حتى للشط. Voilà، donc هاد le petit bateau غادي يعاود يردنا le grand bateau، و le grand bateau غادي يعاود يدينا في وسط البحر باش نديرو الغطس. Voilà، donc الماء surtout في وسط البحر c'est une autre couleur كيما كتشوفوا bleu turquoise، c'est magnifique، surtout كي تدخلوا راسكم تحت الماء المنظر شباب بزاف بزاف. Voilà, c'était trop bien. Après ولينا donc قعدنا في البحر واحد une heure. Après عاود ولينا هنايا لهذيك الجزيره. Donc كان خاصنا باش نفطرو، كانوا موجدين un buffet, il était super super bon et en plus il est compris dans le prix مع Hurghada Dream. Du coup, j'ai filmé quelques images باش تشوفوا هكذا من الفوق, c'était vraiment magnifique. المهم donc فطرنا هنايا، الفطور قلت لكم كان بنين, c'était super bon. Voilà, donc كان عندنا vraiment le choix pour les salades, pour الحوت، دجاج, etc. Donc une fois فطرت، après هوت تحت pour باش نكمل. En fait ما كانش عندنا une autre activité à faire, donc خلاونا libre تماك باش نعومو ولا si on veut commander des cocktails ولا تبغي تشربي حاجه ولا, c'est payant après. Voilà. وبغيت نقول لكم تاني les filles, la journée هنايا كي تجوا l'île de محميه, elle dure entre 8h30 يجوا يدوكم l'hôtel تاع الصباح، توصلوا هنايا مع 9:30 ل10 غير، وتعاودوا تحكموا le bateau باش تروحوا تدخلوا ل Hurghada مع 16h30. Donc انايا وصلت ل 18h l'hôtel. Voilà, غير باش نقول لكم باش تعرفوا باللي la journée تكون vraiment chargée de 8h30 حتى ل 18h. Voilà les filles, راني دخلت l'hôtel، دخلت مع 17، حطونا هنايا، دوشت، وجدت روحي. دروك كنا خارجين la marina باش نفيزيتوها تاني, en même temps نتعشو تماك. Mais aujourd'hui خصني ما نطولش بزاف، خصني نولي قدام minuit كيما Cendrillon باش نروحوا للقاهره ان شاء الله، parce que هذيك la compagnie غادي تجي تدينا مع 1:30 2 تاع الصباح هكذا باش نروحوا، غادي تجي un van يدينا. En plus الطريق شويه تكون طويله parce que c'est 450 kilomètres entre Hurghada et Caire، القاهره. Donc voilà, donc و j'espère هذيك اللي بارطاجيتها معكم l'île تاع محميه ان شاء الله تكون عجبتكم. شفتوا, elle était magnifique, la mer turquoise, c'est vraiment top. Voilà, donc قعدوا معايا وغادي نبارطاجي معكم هاد la soirée. وهنايا pour se déplacer في Hurghada كنت نutiliser Uber. Donc Uber اللي كاين en France, c'est la même application تقدر تutiliserها هنايا في Hurghada, et les courses, ils sont même pas chers, c'est entre 1 euro, 2 euros maximum. Voilà, et surtout ما تستعملوش les taxis, parce que les taxis كي يعرفوكم des touristes يشعلوا فيكم النار. Surtout انايا النهار الاول كي وصلت l'aéroport ما كانش عندي la connexion, parce que شريت une puce في l'aéroport وقال لي ما تقدش تاكتيفيها avant 3، خاص تسني 3 باش تولي عندك انترنت. Donc j'avais pas le choix, donc جديت un taxi. Donc le taxi entre l'aéroport و l'hôtel تاعي, normalement avec Uber, j'ai calculé, c'est 63 livres, donc environ 3 euros. هو خلص عليا 150 livres, malgré je savais que c'est pas le prix. كنت عارفه باللي غلى عليا، mais من داك كنت عيانه، c'était 2h du matin، j'avais envie، j'ai même pas envie نهضر على، je sais pas انايا، 4 euros ولا 5 euros de plus، mais c'est juste باش نقول لكم باللي normalement مع Uber تخلصوا 63 livres، مع هو il m'a demandé 150 livres، c'est pas grave. المهم هنايا وصلت la marina ثاني. هاد le lieu il est magnifique، surtout في النهار، parce que فيه le port et cetera، وهنا en face le port il y a plein de restaurants. عندكم بزاف le choix entre indien et chinois، égyptien، français، etc. Voilà، donc et le prix sont raisonnables، c'est presque comme en France. Comme انايا هنايا كي فطرت، j'ai choisi هاد le restaurant بالذات، هذا اللي كنتو تشوفوا فيه. On a mangé pour deux personnes، on a mangé un plat et Coca-Cola. On a payé environ 790 livres. Ça donne c'est 40 euros près, c'est 39 euros et quelques. Donc c'est pas cher du tout. Par rapport à la France، je trouve c'est un prix correct. Voilà، en plus on a pris un bon plan، donc et le plat par rapport au menu، il était cher، donc تلقوا moins cher que ça. المهم هنايا une fois درنا هاد le tour، تمشينا هكذا، شفنا aller-retour، شفنا les magasins pour les souvenirs et cetera. من بعد ولينا لهداك le restaurant اللي وريته لكم وفطرنا. انا j'ai pris، انا وياه j'ai pris هاد le poisson، mix de poisson طيب على الجمر، c'était super bon. وكيما قلت لكم c'était pas cher، c'est 39 euros خلصت، donc c'est pas cher par rapport la France. و après ما تعشينا les filles، donc ما قعدتش بزاف، درت juste quelques magasins تاع les souvenirs، j'ai acheté quelques cadeaux et après j'ai ديت Uber باش وليت l'hôtel هكا، parce que كانت مع minuit، minuit 10، وما كان فيا ما نرقد، parce que كانوا عاطينا rendez-vous à 1h45 يجوا يدونا. Donc la journée j'étais trop fatiguée، parce que نضت على 7 تاع الصباح وما رقدتش كاع، même كي حكمنا الطريق pendant le trajet ما قدرتش نرقد، parce que انا فيا طبيعه ما نقدش نرقد كما ما نكونش vraiment sur un lit، ما نقدش نرقد. المهم نقول لكم j'espère هاد la vidéo تكون عجبتكم، ان شاء الله نكون فدتكم، وغادي نخلي لكم le lien تاع Hurghada Dream اللي ديت معاهم les activités les filles. غادي نخلي لكم le lien تاع الانستغرام تاعهم، هكا تقدروا تكونتاكتوهم، تلقوا ال numéro تاع الواتساب تاعهم sur la page، غادي تلقوه في la boîte de description. المهم لا كنتي c'est la première fois راكي تتابعي la vidéo تاعي، ما تنسيش تابوني، وما تنسوش les filles تخلوا لي un j'aime، parce que راكم شويه مفرطين. المهم تاني تلقوا les liens تاع الانستغرام تاعي وسناب شات والفيسبوك dans la boîte de description، هكا تتبعوني دائما، je partage mon quotidien sur سناب شات والانستغرام. تهلاو في روحكم les filles، je vous embrasse très très fort، gros bisous.